has increasingly become very popular in our field, not only in prosthodontics but also in orthodontics, oral surgery, and also like operative dentistry to fabricate inlays and onlays. For prosthetic dentistry, we can use this technology to fabricate complete dentures, removable partial dentures, that is the second, the right, upper right, and also we can use it to fabricate the abutment for the dental implants and fabricate the crowns for implants. But actually, the most popular fields that we use the digital in the dentistry is fixed partial dentures. รู้จักมั้ย fixed partial denture, crowns and bridge. That the technology has developed for more than decades in that field. So the result is the outcome of the treatment is quite promising. But for the complete denture, it has been developed, I think, around six years ago. And the digital technology enhanced the treatment to become, more comfortable for the patient and less numbers of the appointments. So these are the advantages of the digital technology in complete dentures. Fewer appointments and improve accuracy of fits, because instead of we do waxing, we use the milling machine to mill the block. The block can be whatever. For example, it could be ceramic block, แล้วเราก็มิลมา or it could be the acrylic block, and the machine will mill the base plate, mill เขาเรียกอะไรอะ denture base for us, and it is quite accurate. Unlike we do the flasking, packing, ทำยัง ทำแล้ว so that's a different way. We can design, if you want to use a digital dentistry in complete denture, we just make the final impression, take the final impression, and then pour the cast. Or if you don't pour the cast, you can send the impression to the lab to do the laboratory scanning for you. Or you send the master cast to the lab will scan the master cast for you. And then they decide in the software, in the CAD software. It's possible to arrange and to set up the denture teeth on the software. And after that, they will transfer or export this file to the milling machine to mill the denture base for you. And in some system, it's possible to mill the denture teeth as well, or you can use the stock denture teeth. And the third advantage, that is the permanent digital record. It means that when the patient has lost the dentures, it's possible to ask the lab to fabricate a new one if they save the files in their computer. So it's quite easy to duplicate the dentures in case the patient damage the dentures, and attract new patient, because it provides quicker denture workflow, so the patient would be more satisfactory. So what is CAD/CAM? CAD is computer-aided design, and CAM is computer-aided manufacturing. Have you learned CAD/CAM in orthodontic class before?
Not yet, right? Okay, so CAD/CAM means that we use the computer to design and to manufacture the products. And this is the overall workflow of CAD/CAM in dentistry. The first workflow starts with the scan process, and then we send the scanned file to the computer to design the processes for us. You can either decide yourself or send to the lab technician and ask them to design. And the third procedure is to do the milling or print the prosthesis. Have you ever heard 3D printing? Yes. เรียนแล้วเหรอเป็นยัง 3D printing. So for the complete denture, it's also possible to use either milling or printing procedure. The denture base could be milled or it could be printed by 3D printer. So in the dental office, take the impression or either scanned directly from the patient's mouth and then send the files to the dental lab to design the processes and then export the file to fabricate the processes by these procedures. First one, it could be 3D printing. The second one could be milled, and the third one is it could be grind. Grind is just like mill. So this is the traditional denture workflow. We start with a primary impression and make the static cast, right? And then we fabricate the custom tray or special tray to make the final impression. And after that, we take the final impression and then we try the bite block, upper bite block, lower bite block, and then we register the centric relation position. And then after everything is fine, we try in the denture teeth, right? First visit, we try in anterior teeth, and second visit is we try in the posterior teeth. And after that, we send the trial dentures to the lab to change it to the definite dentures and then deliver to the patient. So these are the workflow for the conventional complete dentures. But for the CAD/CAM denture, actually there are many workflows, but this is an example. Okay, so the first procedure is to take the primary impression as usual, and then make the special tray, and then take the final impression and then send the file. As I already mentioned, that send the file to the CAD software to design and create the denture teeth. And then you can either try in the patient's mouth by print the acrylic, the clear acrylic, and then try in the patient's mouth. If everything is fine, then you just order the lab to fabricate the definite dentures. So I think around 6 years ago, there the two brands of the CAD/CAM denture have been launched into the market. The first one is Avadent, and the second one is Denga System จากอเมริกา So they claim that the number of appointments visits could be reduced from 5 to only 2 appointments. And they said that the first visit is to take the final impression. They use stock tray, but I don't like this way. I think you still need to take the primary impression and then fabricate the custom tray and then take the final impression. And they claim that the first visit you can take the final impression, interocclusal records, tooth selection,
and the second visit it's possible to deliver the dentures to the patients. So about dent, actually they want to sell you that equipments. They have sets like this. So so they have the abundant stock tray for making the final impression, and this is the figures that they take the final impression, and this is just like เหมือนเบสเหมือนอะไรวะ trial wax ของเราอะไบบอก it's just like our upper bite block that อันนี้มันเป็นเพลท and they will inject the whatever silicone and then put in the patient's mouth, and then this is possible to unscrew and move. It's movable. You can move and to adjust. It's just like when you adjust the bite block, upper bite block. In phantom head, but it's not wax. It's just a plastic and unscrew and remove. And then when you get the proper contour, then just do the locking. And this is for register the CR position. Have you learned Gothic arch? No. Occlusion เรียนยังเรียนแล้วไม่เป็นไรก็อันนี้ upper for adjust contour นะนะอันนี้มันจะมี there's เป็นพินอะอยู่ข้างบนเหมือนไซรัส and lower you have the plate like this it's stock นะมันแบบมันทำมาแล้วอันนี้แล้วก็มีอันนี้ก็จะไปขีดอยู่บนอันนี้เวลาเข้า CR นึกออกปะบนคืออันนี้ปรับก่อนอันนี้อยู่ที่ใต้พาเลทใช่ไหมแล้วอันล่างก็ใส่แล้วก็เอาเข้า CR ปึ๊บแล้วเขาก็จะมีเหมือนมันก็จะเป็นขึ้นมาร์คด้วยแล้วมันจะมีให้เราโพสิชันอะไรถอดมาทั้งอันนี่แหละก็เหมือนเราก็จะได้อินโฟเมชันของตัวแล้วก็เข้า CR ประมาณนั้นและเขาก็จะเป็นสแกนไฟนอลมาสเตอร์แคสของเราหรือไฟนอลอินเฟคชั่นก็แล้วกันหน่อยแล้วเขาก็เซตอัพทีได้ So this is how they try in their instrument. So for the upper, after adjusting the contour, then place the mandibular AMD on the mandible, and you can adjust the height as well. So you have to know the basic knowledge about RVD, OVD. That's still important. Go adjust. And record the CR position. If you are interested in CAD/CAM dentures, you can check out the website maybe Abundant or Denga. There are lots of information on the website and also on YouTube. And this is how they get the plane. They sell you even a ruler. And they have the template. เป็นแบบเรียนในคอมพิวเตอร์เขาจะมีเป็นเรียกว่าอะไรเชดไกด์อะไม่ใช่เชดไกด์เรียกว่าอะไรนะโมไกด์โมชาร์ตแต่อันเนี้ยไม่มีมันก็จะเป็นโมชาร์ตกับเป็นพลาสติกก็มีหลายไซส์แต่ว่ามันไม่ accurate หรอกแต่เข้าใจฝรั่งใช่ไหมมันก็ง่ายๆเนาะก็มีประมาณนี้มีความกว้างหลายแบบความสูงความบางหลายแบบมันก็ต้องเอามาเทียบอันนี้เขาเทียบจากกันปอมเลยแต่เราอาจจะไปเทียบจากในปากได้ตอนที่เราลองคอนทัวร์เราเอาเนี้ยไปทาบดูเคนายลายปกติข้างในลายอย่างเงี้ยยูเค
ดีได้ไหมตอนช่วงนั้นแบบเขาand after you lock the stylus or the pin ตรงเนี้ยว่าได้ VD เท่านี้ใช่ไหม CR เท่ากัน then you need to inject the recording materials to capture the CR position use the byte registration materials ก็ให้แบบเนี้ยอันนี้เขาฉายแสงก็คือเขาลองเพจปุ๊บแล้วเขาก็เหมือนใช้คอมโพสิตอะลองดิ้งไว้ละยึดติดไว้ก่อนแค่นั้นอะ and after that the lab technician will use this information together with the master cast to fabricate to design your complete dangers and to fabricate it. You know what is this fabrication procedure? Milling or printing? What's the difference between milling and printing? The fabrication process can be divided into two manufacturing process. First one is subtractive, ก็คือตัดออก and the other one is additive manufacturing. So additive means add ขึ้นมา subtractive คือตัดออกจากใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้คือก็ subtractive ก็คือ milling additive คือ printing คือเขาหยด liquid ปื้ดๆแล้วก็ฉายแสงด้วย UV light อะไรก็แล้วแต่ให้มันแข็งขึ้นมาเป็นชั้นๆนะคือขึ้นรูปเรียกว่าขึ้นรูปอันนี้เหมือนอารมณ์เหมือนตัดจากฟองใหญ่ๆให้เป็นรูปที่ต้องการแต่อันนี้จะเกิด waste คือของเสียเยอะกว่าแต่ตอนนี้อาจารย์ว่า milling ยัง accurate กว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ milling they will mill the denture base with the socket for the denture teeth. Some brands, some systems, they have their own stock denture teeth, but some also allows us to mill the denture teeth, and they will attach the denture teeth with the กาวไซยาโนคิเลนmaterial อันนี้เขาแทนที่เขาจะทำ border mold เขาก็ใช้เป็นเหมือน heavy body เป็นโมแต่ของเรา border mold ด้วยอะไรคำขาวเขาโม
to capture the tissue intraorally, I don't think it's possible because when you take the final impression มันมีแปลงลงอะมันจะไม่เหมือน capture ก็ this is the milling procedures this is milling เป็น dry milling You might wonder that, so is it possible to try in the danger teeth? It's also possible. After you design the complete dangers, you can export that file to print like acrylic ที่ราคาถูกอะ the materials that is cheaper than the one that you are going to make the definite dangers, or you can mill the clear acrylic resin PMMA is cheaper, but the weak point is that you might not be able to try in the color of the teeth because you print it like, do you know surgical stem implant stem เรียนยังวะไม่เอาผู้ซอสเป็นมันก็จะมีอะไรบ้างเคยได้ยินเนาะไม่เคยดูไม่รู้ฟันนักมวยก็ได้ว่าไม่รู้ฟันนักมวยปัญญาอย่างเงี้ยอาจจะคล้ายๆมันจะปิ้นออกมาเป็นเคลียร์อะคริลิกอย่างนั้นแล้วก็ไป try in ดูคอนทัวร์ดูเพลนดูอะไรเงี้ยดู speech ทุกอย่างได้ดูมิดไลน์ใช่ไหมมันไม่แพงปิ้นถูกหรือมิวก็ได้ด้วยอะคริลิกนี่แต่มันจะดูสีไม่ได้ก็เลย try in ได้ปกติแต่เซ็ตเดิมแพงจะหาไม่ขนาดนั้นกับเขาก็ไม่ได้สั่งอันนี้เวลาที่เขาดีไซน์เขาก็จะกำหนดลายมาเหมือนตอนที่เราเรียนอะเอามาเป็นคลาส They are going to mark the hamula notch, retromolar pad, just like when you do on the cast. Mark the ridge. เขาเรียนฟันต้องเรียนบนโอเคเป็นถึงแล้วแบบนี้เขาก็เลยลงมาผลิตสำลิดล่างไม่ใช่อะไรคือวันนี้พวกมีนัดกับเพื่อนอันนี้มาขออันนี้ที่ registration มาอีกหน่อยแต่ว่ามันคงได้ละตอนนี้มันอยากตอนนี้มันยังแพงเหมือนพวกฟาวแอนด์บริดจ์แต่ก่อนก็แพงมากเลยใช้แข็งๆตรงนี้เป็นสแตนดาร์ดใช้เป็นปกติอีกสัก30 ปีอะยังจะทำงานอยู่หรือเปล่า
จัดว่าที่เราดีไซน์ไว้ก็อยู่ในบล็อกก็คือมันเป็นแบบกลมๆกับทรงกระบอกอะมันเป็นแมทเทียลที่เราจัดมันอยู่ในนั้นแล้วก็ส่งนิวก็มีดรายมีลิ่งกับมีลิ่งที่เรามาใช้ดูว่าดูก็ต้อง